press meet ke pha jerso der ong chot lo seta atumi dik an ke kado etanang litum ta ke sang kusima thalo amasin itum apor ke pilo ke sang yapan pini ke hanga theke arnisi ke damtang inkoira throk arni jangmi po inkoira throk arni election ke do polling ke do halabang sohot nang litum kado veta reporters journalist ke do atum anda nang litum nang khuri dun lo nang lang dun lo la pen nang lang dun chari lo la pen la sopot nang litum pan nang choro lo la pen la aparata ilitum karbi la pen inglong arat ke do anatum chingrum petsi nilitum poisa le pita kali thang ta kali nitum poisa thang ta ve seta alang litum nang rap dun si la election ke ning ing samjin pen mesen pen papi judat lo elong long ni yerso agotona do seta laga lata nili methang masi lang parpan adim da nili dun lo la pen dak 8 kilometers aka hello dak lamding road lata nili to nili masi solve dun lo police tum solve on neder lo nil panang hang lo SPDC tum nang hang lo nili dun lo la solve dun lo la pen illegal akam pa pe dolong le dek si la so akam anta haladak anta nitum pichun dun la si non nilitum rat atum phan karbiang long ke do an arat kadok kave jat a community tame jat arat tame kado e phanta nilitum kachuroji phansi pini labang so press conference ke nitum anglo la pen alang litum phan nilitum inglong asot ame thoi asot ame kadok ave tom phanta nilitum APHL yin pen chorol nilitum kachinia ting hala percentage mang do oedat ke di 76 lo ne pilonia na la posi la he aprang me nilitum 99% la son doji pusimatha setan la son kalidet apot la sinon ke nilitum kamatha lak thom pen ke nilitum APHL CC hai pu pusi ning theklong lo nili phan nge lak thom so se pusi pu he muthe nili la isi estimate ateng pen kamatha ke APHL C tum lak thom ake ong pen nitum hai vek ko a constituency ke la Karbi Anglong la pen West Karbi Anglong except hala border khasi tum hedi hala tum a thai pen abahire ke nilitum si ong olo ke lo ASDC along Daniel Terona lang lipilo MP election jong si BJP hijack pulo te APHL si pen Congress pen sa dai chena ni kusi selabang so ta kali kusi kopi ha ke pu APHL si BJP yang si hijack pulo tam te APHL si pen Congress ya dai chena ni kusi lang APHL si bang nitum adai chena kam ave athema nilitum ke inudbet chedan chot nangi pusi India block along tan nitum pupik lo la pen nitum fifth Crip Hawk United Opposition Party Forum Assam pentani tum che kroi lo APHL si pen si tur chon nei pusita hala nitum karjulong ilitum BJP leader amati ilitum APHL si akikoi Congress wan ga pitur pusipu alang li BJP muni alang li ingleng sang ho ke la si alang li phan la vote nang pe thak dun jia phan si BJP long ke wan pula ka pe tur dun jia phan la pen alang li phan ka pe tur dun pu BJP tum si la si BJP tum ke la ke adai chen vek nang pola tu ke la pen Congress tum da adai chen vek nang pola tu ke APHL si tum ni tum non election plot kali ningkan ner kep ban nelia bangan ningkan inkoi ka thom si ke claim lo muni tum man ka pachinia kam long ri cherai nang la pen ke cherai nang ni palam sik sidula teng pen la pen constitution a teng pen usineli tum pu bom lo angela so lam pen rat tum pan pachini lo la pen alang li tum rat tum da chini lo ante non hala Congress atum ba BJP atum Congress ap choi nang jing choi si ako nang ki thur dun ra la ilitum inglong arat a vote ke nang ke thak dun la ke alang litum inglong arat a hotur lo inglong arat
Khilonjia Ohomia Adivasi tum ahotur lo posini tum chini lo right pang tek nang kok lo di mahasau pen hadak estimate non manche puga 40,000 ke kom kg pusi pu Yang sih nale cuma party lo napong MP election rende lo jang te election macam MP ke re-election nili tum dak laga dimanji kali la bang dimanji bolte India block tum di dimanji laga Delhi kado pencing room petsi